hotá dóri, duniyar laloc gorí zettót mazé maa bafore forai felaiyós, baf maa dóri dekí de añí. Añár fuañti Allar rahám goijjé, Allah tabaraka wa taalaye baf maa saiyé de tolla tuáñra duizonor sompotti beggín añár hátot aní duniyat tuáñgor banaiyé, ahératot mazé Allah tuáñgor banaibó. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. Ó musolman bái ókkol, zettót mazé baf mar hédmot goríba, duniyait ó bála nam ola boniba, ahératot mazé bála nam ola boniba. Baf main keén boro niyamot hoi faro né? Allah formadde, ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن. Baf ma hodin hoto boro niyamot soya, mai en tatfit gar obostár mazé 39 foinna accíl de thaimot, tui zettót mazé mar gorbor mazé, feçor mazé aiccós, age hái faitto de dui azzé solor batin, ehón hái no fare. Olfo lal cák diyére dua gorí hána hái, íne uaccái uaccái felai di. Ek kisimor tatfit gar ofut tollai buli kurban di felaiyé. Endilla mare aziya tuáñrattú hondilla hédmot gora foribo, baf mar hédmot goriba, toi Allar ebadot goille ebadot kobul óibo. وبالوالدين إحسانا. Baf ma hode ibá ma keén adoijja solaiya, baf yáttu adoijja, ma yáttu adoijja. Baf zodi diyasir haz gorí, dintiya ruwa rui zodi aiyé dóile, fuaye zatka mazé fuñço suñço bera dórile, fuare honodin suan no mare. Abba, ar uggwá sahár loi de dine din diya sahát hái no fari re, abba, tui nai de tollai. Duani ar uggwá sora sur loi de, en boli, bafe toratori hát sai dóri, duk gorí aiccé de, uá baf, baf hoi dhaikké moto duk fora giyé goi. Bafe duk goille duk fora giyé, fuar cehera sai, duk konnan no lage. En duk gorí gorí keñsa dari fagai felai de bái. Endilla bura mare aziya, bura ma bafore ekkán cukuri basor mazé rakí tui aziya dhoóñr dhoóñr gór bani tákot de. Tuáñr dhikka duniyar mazé nalayek manúic, Allar naforman banda duniyar mazé ekzon ó nai. Lokkó lokkó tiya hamai faribá, ín ekkán bála rasta sodka goille ekkán sowab no óibo. Ma hondilla niyamot soya. Rau cóoror mazé bóle ek mottor busal giyé tufan ba. Eriyat gór beggín kuthá háti. Así mazé bóle gór beggín báñgi báñgi fori giyé goi. Ó musolmanor ma boináin, ó musolmanor juwanor ma boináin, zin niki ma bafor hotá no manor, hotá ín cúnar huruf di lekí rakíyo sinar mazé, keén soya. Zettót mazé busal zaiyóre gór beggín fori giyé goi. Ei zaga iyanor mazé uggwá bóle maiyafuaye 6 maicca uggwá fuare, 7 mac ba 8 mac óiye de uggwá fua, dud dedde somot górgan bóle át gorí báñgi fori giyé goi. Foijjé de debal bóle engori hélaiyóre foijjé, mazottu kúla asé. Ki asé? Engori bóriye kintu neli no fare. Neliyo no farer, ek dec gura mesalottú lore difor óite loi, entu musara óite loi, entu kina hofoliya far óite loi, beggín dósi giyé goi kuthá háti. Ma bóle endilla kulor mazé fuare dud de, neliyo no fare, dhor lage, homi mikká zaga nai. Ekdin hono mote bóle mattú boro zeton accíl eton bóle barottú dud aiyé. Mattú zettót mazé hána, feçor mazé toc nai, ar dud bondó giyé goi, ar dud no aiyér. Maye háile ín feçor mazé zai rokto bonibo, nizor dudor baçor mazé zai dud bonibo, háile bonibo de, no háile no bone. Ela fuaye bóle dud zettót no far, mattú dud ó furer, dud no aile. Ó Allah, maye hoódde yá keén goittám, fuar háñdani tái no fari. Maye bóle así mazé cáhadotor alom bóle goror gorí hoór mari. Cáhadotor alom mazé zedin rokto accíl, Beggín nizor fuare goraiyóre rokto beggín hábai félaiye. Ó futuinna, héndilla hoctó gorí nizor maa bafe falar duwa, héndilla maa bafore félaiyóre bibinno zagat zor goi de, tuáñr hono hér hal óibo duniyar maze. Fuaye zettún maze aró beci hañdar, mazor ól hoóri fariyóre, mazor ól rokto hába félaiye, aró hañdar ibá hoóri hába félaiye. En goitte goitte doc ól beggín hábai, gaar maze bóle roktor hañsa nai, maa bóle dorot gorí narat boirattu fori giyé goi. Maa zi dunizon fori, biyocor halotor maze fori giyé goi, toi bóle 7 din óiye. Háti gari loi gossaf goitte goitte 7 dinor matát zai, baf maa dunizon, maa de fua dunuware lot faiye. Maye bóle, zer fua re Allah, eddur maze zer fua mori giloi, añí mori zaiyum goi. Bukor maze bazai loi, fuare sóti, biyocor obostar maze fori táikke. En gorí aza gorí fuare tor maze fori táikke, háti gari loi ga. Ze hono uggwá musolmanor balega morotfua ba maiyafua raitor kessú somor maze Kuran ar de hadisor mojlisot ba nize foribo. Allar poigambor formadde, manúic ibá raite rait bór ebadot goille zedin sowab ó, edin sowab manúic ibár amolnamar maze leki di félaibo. Alhamdulillah. Kessú somot, raitor kessú ongcó, honikka Kuranor telawot, hadisor telawotor dóre, Kurani mahámilot boicce dóre, raite rait bór ebadot goille zedin sowab ó, hedin sowab dibo hoódde, alhamdulillah. Allahu Akbar. Etolla musolman bái ainol, ar en mojlis ibár maze añára gohón kolima corif no foriya. Ze kolima corif zibá ehón añára foillam, hát tobka asman, hát tobka zomin zodi ek fallat dile, kolima corif zodi dusra fallat dile, kolima corif ibár ozon bari ói zaibo. Alhamdulillah. Ze honikka bóle kolima corif ibá foribo bana, ibá foribo de ibár niyacottu bóle uggwá háil rongor uggwá forista toiyar goribo, alhamdulillah. Ki toiyar goribo de? Forista. In dahá za né, foristare dahá za né? No za de no? Forista ibáre bóle Allah pake diyan fak dibo. Ekkán fak melile focim matá duniyar. Ar ekkán fak melile fuk matá zaibo. Ekká forista hotor. Ibá bóle ur ham mari mari uri uri Allar arcor nise zaibo. Ó, añára uggwá modu fúka, uottú uri zaile gum gum awas no. Endilla bóle arcor nise zai, awas ibá bóle arcor nise awas óibo. Allah fusár goribo de, ó forista, tui engori duniyattú ur ham mari, ere kiyólla aiccós de, har complain dibolla aiccós de? Complain hoile buzo na? Ere buzibe. Hono uggwá manúic to hinde bagi, gór ekkán hóraf ói giyé, DIC r office, CIC r office complain dibolla zaga. Allah hoibo de, ó forista, tui engori uri uri ore arcor sairó dhakottu fak gor de, tui ere har complain loi aiccós de? Etor maze Allah ki no zane de na? Foristaye hoibo de, ó Allah, añí folana Abdul Jabbar mosjidor maze raitor en cít kella thaimor maze cítore bad di, hombol bad diyore aramiyotor bisana bad di, endilla ki no hoó, en cítkale Kuran ar de hadisor hotá funibolla mosjidor maze zaiyore boicce de manúic uno. Ó Allah, tui zeton foijjonto gunare maf gori no dos, eton foijjonto arcor nise gurat tákiyum. Zeton foijjonto tarár gunare Abdul Jabbar mosjidor mazé zedún manúic Kuran ar hádisor hotá hoór ar fúner, ítarar gunare maf gorí no dos, ó Allah, eton foijjonto tor arcóre gúrat tákiyum. Allah hoór de fírista tóri zagói. Zedún niki Kuran ar hádisor mojlisor mazé boiccé, añí Allah tarár zibonor guná maf gorí di félailam. Alhamdulillah. Sogira guná complete maf. Ó fírista, tui zagói. Allah bóle fírista íbare 70,000 zuban dibo. Durratun Nasihinor mazé asé gótona yián. Ar uggwá asé Mishkatul Anwaror mazé lekí. 70,000 bóle zuban dibo. 70,000 zuban ine bóle Allar banda zun mojlisot boiccé, un zetodin foijjonto jonnotor mazé dahél no, etodin foijjonto Allar banda unollai, Kuranor mahafilore dam diyé de unollai, Allar hañsé rahamotor dua gorat tákibo. Alhamdulillah. 70,000 zuban loi, ek zuban no, ekzonor hotá biccác nai, ek zubanor hotá. Duizon, tinzon óile yíanor mazé loó beci. Ei, ebbe fañszon doba asé. Allar hañsé uggwá fíristare 70,000 zuban dibo de, 70,000 zubane jonnot foóñse foijjonto Allar banda íba Allar hañsé guná maf saát tákibo. Alhamdulillah. Añáráre zuban diyé de yían loi hoto zonore gali guluc gorí félai. Nizor cúddor ek mar feçottú de báiyoré ar zonor maiyafua uggwá enne motor báiye báiye haçahaçi. Etodin foór aiccé, yá ek bosóror bútore céc báiyarí. Endilla báiye báiye báiyor muk no saádde thaimot ekbar tui kolima córif foijjó de yíanor zoriya uggwá fírista toiyar goijjé. Uggwá fírista íbare Allah pake tuáñre jonnotot dibállai 70,000 zuban diyé. Zetodin tui jonnotor mazé no zagói, etodin Allar hañsé Allar fírista íbaye guná maf saát tákibo. Alhamdulillah. Yá buzí faijjó bóli acá gorí. Ar ze honó uggwá manúic bóle Kurane mahafilot boibo, Allar poigambor formadde Abu Daudor rowayot, manúic íbare bóle sówan niyamot dan goríbo. Sówan niyamot. Añára ete rizukólla bóli hoto dhoilla hoctho gorí fán lage. Ek lombor mazé manúic íba zodi sóiyi Kuran edde hádis mutabek solóiyo dóile, more foijjonto manúic íbare bóle foriyar hókottún basai rakíbo. Alhamdulillah. Mani hók halali rizuk hábaiba. Foriyar hók maf nai. Yián beci boro amol. Dutiya lombor mazé manúic íba zodi mori zargói dóile, íbar kobor azab bóle maf gorí di félaibo. Alhamdulillah. Ó bái, tin lombor mazé zibá manúic mori giyé goi, touba gorí Kurani mahafilot boiyóre e mutabek soli, ful saratore bóle bijolir moto far gorai dibo. Alhamdulillah. Sair lombor mazé zai, ailla benne kiyamotor maçor mazé nizor cúddor fuaye sinno no dibo de thaimot, nizor bibi zibár lai bóli namaz dua no fori, endilla ki no hoó, bibinno dóronor ham gorí gorí, juanir thek sára gulmu goré, bura banai félaiye, hala darire sada gorí félaiye, endilla bibiye sinno no dibo de thaimot, Kurani mahafilot boiyóre ze manúic Kuran mutabek solibo, Allar poigambore bóle manúic íbare nizor háte Hóuze Kousaror faní hábaibo. Alhamdulillah. Fañs lombor mazé manúic íbare Allar arcor nise ekkán bóle Allar nekkar bondar lai meddeng sazai raikké, yiánor mazé 1,224,000 foigambor foti Allar arcor nise ziyán niki meddeng raikké, yiánor mazé nasta goráibo. Alhamdulillah. Añára zodi het mazi, set mazi, siyasi siyarmenor foti ek sitot boi nasta gorí faille, no matis, ki óilo? Goto haillar hóbor zanon na? Ki siyasi ofisaror foti sá háiye de manúic añí. Hé, hoi bohút zorottú furutuni ai zagói. Arcor nise Allah meddeng sazai raikké de yiánor mazé 1,224,000 foigambor foti nasta goráibo hoddé manúic no. Allahu Akbar. Só lombor mazé ze manúic Kuran edde hádis mutabek solibo, Kuranor mahfilor mazé cómoi háraibo. Allar foigambore formadde, manúic íbare eén ekkán kuthá dan goribo jonnotot, ze kuthagánor mazé bóle 70 gán dorwaza tákibo. Alhamdulillah, 70 gán dorwaza. Ekkán dorwaza hottór hoi fare na? ما بين السماء والأرض. Asman edde zomin zeddúr tafawut, ekkán dorwaza ettór dhoóñr óibo. Ela górgán hottór óibo? Allahu Akbar. Ín beggín añára dan goríbo. Allahu tabaraka wa taala añára beggúnore Kuran edde hádisor mojlisot bec bec cómoi háraiyóre Rosule ze fozilotor hotá hoiyé, ín añára nize hásil gorí faribólla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Allah Kuran pakor mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. Allah Kuran pakot formadde, ó manúic ókkol, يا أيها الناس, ó manúic ókkol, قد جاءتكم موعظة, tuáñrar hañsé Allar fokkóttun eén ekkán nosihot ai foóñsar goi, foóñsai. Eén uggwá Kuran Córif ai foóñsar goi. Tuáñrar Robor fokkóttun, من ربكم, tuáñrare ze Allaye faler, e Robor fokkóttun eén uggwá Kuran, eén ekkán nosihot ai foóñsar goi. وشفاء لما في الصدور. Hode manúic ókkolor kolbor ze gumrair biyaram asé, endilla ki no hoó, gunár biyaram asé, ín beggúnore sofai goríbo, ín beggún saf gorí félaibo de, eén ekkán nosihot, eén uggwá kitab ai tuáñrar hañsé foóñsar, zibar nam Kuran. Ki nam ze? Kuran. Kuran forile kolbor bútore ze gunár biyaram asé, ínore sofa goríbo, ín saf gorí félaibo. وهدى ورحمة للمؤمنين. Kurane gunár biyaramore sofa gorí, sofai goríbo, sofa goríbo, thík asé. Ar Kuran íbaye Allar bondare hedayot goríbo. Allar bondare Kuran íbar zoriya íba mutabek solile Allar bondare bóle Allah rahám goríbo. Alhamdulillah. وهدى ورحمة للمؤمنين. Allar bonda, mumin bondare kolob saf goríbo, hedayot goríbo, Kuran íbar zoriya Allar bondare rahám goríbo. Hedayot goríle, rahámot goríle, Allah fúañra tákile, kolob saf goríle, hono duniyar ducmone añárare nuksan gorí no faribó, zodi Kuran mutabek solile. Kuran mutabek solile sinar biyaram zaibo. Hadis corifor mazé Allar foigambor formar, قال رسول الله صلى الله وسلم. Allar pegambor formadde, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Dini elómore tolob gorónnan fottí musolmanor fuaindóttun, musolmanottún foroze ain. Kuran elóm cíkon, hádisor elóm cíkon, hár ek balega morotfua maiyafuattún foroze ain. Zeilla nomaz foron foroz, ruza rakón foroz, hoj goron foroz, endilla dini elóm cíkonnan ó hár ek musolmanollai foroz. Hoddúr? Zeddúr loi Allaré razi gorí duniyattú zai fare, eddúr elóm cíkonnan hár ek balega morotfua maiyafuattún foroz. Hár ekottún. Mesal, biya goitté elóm laibo, jihad goitté elóm lagibo, besa kina goitté elóm lagibo, bamma sinité elóm lagibo, longi forité elóm lagibo, mosóit goríte elóm lagibo, Kuran dórite elóm lagibo, hádis dórite elóm lagibo. Longi findíte gele elóm to lage, to 10 zone hora fondíle na haram. Ze honó kiya zodi longi córiyot mutabek fini no zainle, cút zodi córiyote zeilla hoilla fini no zanile, mesal, córiyote hoódde morotfuainde surgirar uore longi foron, longi findon, ze honó kiya surgirar nise longire foribo, no zaniyóre manúic íba jahannamot zaibo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أسفل من الكعبين فمات دخل النار. Ze manúic surgirar nise cút otóba longi foribo, manúic íba e halotot mori gilói, manúic íba jahannamot zaibo. Hono zaibo bóle? Jahannamot. Hádisor hotá. Ei hísabe longi forite, bazu gat dite elóm zana foribo né? Maiyafuainde matá hor forite, longtami forite, bazu gat dite Kurani elóm lagibo. Ze maiyafua Kuran edde hádis mutabek endilla elóm no cíki, YouTube, Google ottu sai sai bazu silai silai, takfit bazu silai, duniyabi Kurani elóm no cíki, duniyabi elóm cíkiyóre takfit hor gat dibo, héilla maiyafuattún mori gilói jahannamot za foribo. Ei hísabe Kurani elóm laibo. وشفاء لما في الصدور. E Kurani nosihote Allar bondar kolbot gunar zot aiccé dé inore saf goribo. Allar bondar kolbot gunar zot laiggé dé Kuran forile saf gori fele. Ó bái, fañs kisimor maincóre bóle jonnote tamanna gori ikkai. Ere bútore ek lombor mazé taliul Kuran. Ze manúic Kuranore telawot goribo, manúic íbare bóle moille mottor jonnote talac goribo. Alhamdulillah. Añára beggún jonnotore soiya. Jonnot hare soiya? Jonnot hare sar? Ek lombor mazé zibáye, íba maiya ók, morot ók, amir ók, mamur ók, ze honó kiyó ók goi, gorib ók, tuáñgor ók, ze honó kiyá dine raite ekbar ba duibar Kuran telawot goribo, manúic íba mori gile mottor jonnot bóle manúic íbar arzu goribo. Alhamdulillah. Aró hoódde Allare, "Ala man wasalani wasalahullah." Ó Allah, zibá añáre telawot goijjé, íba aijja añár bondú bonibo, íba dustó aijja. Yar fore zai, "Wa man qata'ani qata'ahullah." Zibá añáre telawot no gorí, azir uore félai zuwa, anda dóribolla, bade zagar mazé gile añára dawot foitté gile ek guri guri dul zara fore Kuranot. Ki aiccé dé? Anda dóijje dé. Mobail zibá niki loiyé íbare berat tisu dite ek guri guri fosi fosi táke. Ó bái, enguri 4-5 bosór foijjonto Tuáñr góror azim mazé to Kuran fori táikke de, hotobar Allaré bisar de. Ibáre honodin loiyóre sinar mazé bazai matár uore di bóli, Allah tor zibonor guná maf gorí di felaito. Alhamdulillah. Ó Allah, Kuranor fozilot. Aijja cúdu Kuranor fozilot ar kiccú maa bafor hotá hoiyum de. Cúndor gorí fúno na. E Kuran ibáre ze honókiye cíka-cíki goríbo, bála manúic haré hoi añára? Macállah, ibá nomás forók goi no forók goi. Dui kisimor manúic bála bóle duniyait. Eggúa aññí nize bála, ar eggúa añáre hoó de ibá bála. E dui kisimor manúic beci bála. E no de, kintu Allar foigambore bála manúic honnúa dahái de sóiya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Zeilla nekiya Talibul Husain, íba uggúa murobbir fua, añárar futo báiyor deriya. Háfeze Kuran óiye, Allar foigambore formadde, خيركم, beci behétor tuáñrar bútore, من تعلم القرآن وعلمه, zibá Kuran nize cíki, ar ekzonore cíka, duniyar mazé íbar dhikka bála manúic ekzono nái. Allah hoó de ibá ki bála óibo, náki añára hoó de ibá bála óibo de? Foigambore hoó de ibá ki bála óibo, náki añárar uggúa bála óibo? Añárar uggúa bála no. Añára bála hoó de ibá no fore. Añára bála hoó de ibá góror mazé hoijja de. Añára bála hoó de ibá foriyar hók há. Añára bála hoó de ibá ar ekzonor címa théle. Allar foigambore formadde, aññí bála hoó de ibá honókiye no sai, séref mottor Kuran dóri táke, hádisor amol gore, íba óilde bála manúic. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ó musolmanor maa boin ókkol, aijja 8 bosór foijjonto Bormattú agi goi diba, bibinno zagar mazé za za, ebar somot honodin Kuran telawot awaz no fúni, ek eza ganor awaz, mobailor awaz fúna za, kintu Bormar decor mazé bibinno zagar mazé uttoror bilot, fugor bilot, foscimor bilot, ar loi zaitam de somot, añárar dada tará, dadi tará Kuran foitto de, kolimare dhoóñr dhoóñr gorí foitto de, kintu homot foijjonto morkozor eçe fúna zaito, eto dhoóñr gorí kolima forito, Kuranor telawot gorito. In kemor mazé aiyóre zoriya musolmanor maa boinainde aijja 13 kezi, 14 kezi soil fon zoriya, matá gole 1 kezi, ella ki no hol 1 litar soil fon, tel fon zoriya, fiyaz mosola beggín fairar, Kuranore duru gorí felailam, Kuran ekka ar nai, bas ki asé de? Hani fera engori berai ore, góror mazé Kuran uggúa asé de, engori mosjidor imam sáb deke, huzure hot dura mari di, ki re, hoda luri fira berai anatte. Huzure sáb de bazi, oi azi, bout din foijjonto fira fara no mager, kintu ani di sáb de, meli sáb de uggúa fara Kuran. Ki re, ibá ekkán gosai do, hoda góror mazé foriya nai de, beggún hoda mobail tobail fori táke to, Allar gozob fori buli uggúa Kuran asé de mosjidot gosai di. No rakís ore Kuran górot, borkot aibo asé. Kuran no rakí góror mazé. Kuran ehón ducmon ói giyé to. Góror mazé Kuran toran táka no foribo. Ze góror mazé ganor awaz, endilla ki no sóbi tobi tákibo. Mobailor mazé zedin niki gan bazan asé, beggín sóbir monzilat. Allar foigambore formadde, ó musolmanor maa boinain ókkol, han kúli fúni lo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخل الملائكة بيتا فيه قلب أو تصاوير. Ze góror mazé Kuran telawot no tákibo, ze góror mazé telawot bad di gan bazanar awaz, sóbi táki táki, góror mazé sóbi rakíbo, gór yíanor mazé honodin Allar rohomotor ferista gór yíanor mazé no golibo. Ze góror mazé bóle ekbar Sura Ehlas otóba Ayatul Kursi loi foribo, ek sápta foijjonto gór yíanor mazé Allar rohomotor ferista diyuti goribo. Alhamdulillah. Ki goribo bóle, diyuti hoile buzon? Onora beggúne buzor to. Ekbar hono kiya Allahu la ilaha re foribo, Ayatul Kursi foribó ze honó górot. Ayatul Kursi horé asé ibá? Kuranot asé de no? Náki ete Ingilic boir dhalor mazé asé de? Kuranot. Ze honíkka foribó, ítar góror mazé bóle ek sáfta foijjonto Allar rahámotor fírista diyuthi goríbo. Gór yíanor mazé zodi fottidin telawot goríle honódin rizukor obab no óibo. Alhamdulillah. Allar foigambor forman, accá, thík asé, Kuran foillám, borkot asé. Kuranore huzur edin kafer ókkole sétar de, Allah dua kobul no gore. Kobul kiyá no gore, yián amattú dóra tule. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت بعدي فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنة رسوله. Allar foigambor formadde, ó sahaba keram ókkol, añí tuáñrare diyan amanot di zar, amanot inore zodi amanot hísabe rakí zanile, amanot hísabe bebohár goríle, tuáñrare honókiya gumra gorí no faribó, honókiya nuksan gorí no faribó. Tuáñra ek zabari táki faribá. Ek lombor, foigambor formadde, لن تضلوا ما تمسكتم بهما. Duniyarore ze honíkka mozbuti sáre dóribo, honókiya gumra gorí no faribó. Gum mani azi zon goi, rah mani rasta. Islamor rasta azai no félaibo tuáñra honótte. Iye beggún azai félai, azan dile buru goi dai. Kede fade gam sula sula diya. Aite aite gamor sógi, fade gamor sógi, ga dui re fara foribo. Gam tuáñr gam no fare niki? Mosola hoó de bóle añára. Huzur tarare hoi fele bas ki, fade gam neille de, namaz fori no fare de. Gam no far no. Musolmanor gam no far nai. Gam neille fori fariba, sin neille fori fariba, zin neille neille fori fariba, hono osubida nai. Ziyán mazé azan diye yián namaz fora foribo, toi Kuran mana óibo, hádis mana óibo, dini yián zetto fa zaibo, toi tuáñrare honókiya gumra gorí no faribo, honókiya no faribo. Namazor hotá Kuranot hoiye, hádisor mazé hoiye. Hádisot hoiye de namazor hotá Kuranot hoiye, in mutabek solile Kuran mana óibo, hádis mana óibo, dini yián fa gele honókiya gumra gorí no faribo. Allar foigambore formadde, uníri duniyar mazé sobse behétor manúc. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Beggúnottú bála manúc honnúa hoi fare né? Zibá Kuran telawot nize gorí, ar ekzone cíka, elóm, dini elóm nize cíki, ar ekzone cíkaibo, íba óilde behétor manúc. Kuran ibá hoto boro hoi fare né, ze góror mazé rakí. Keén boro saiban? عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى قرأ طه وياسين قبل أن يخلق السماوات والأرض ب1000 عام. Foigambore formadde, Allar foigambore, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, Allah bole, Sura Yasin edde Sura Toha, Kuranot asé né? Asé. Yasin sura edde Sura Toha ibare asman zomin banaibar 1000 bosór age, no buzí, asman zomin banaibar 1000 bosór age Allah bole asmanor mazé Sura Yasin edde Tohare telawot goijjé. Alhamdulillah no hoiba, edde hella hoita na? Suratut Toha, Sura Yasin, asman zomin banaibar 1000 bosór age Allah pake bole telawot goijjé. فلما سمعت الملائكة القرآن, zettót mazé Allah telawot goijjé de Kuran Córif, Iín zettót mazé fórictaye fúinne, kiyé fúinne de? Kiyé fúinne de? Fórictaye. Fóricta hoódde, فقالت, fóricta hoódde, قالت: طوبى لأمة ينزل هذا عليها. Ó báiyain, aziya nizor báiyore nize gucá mari mari felaidde, nizor báiyore nize lagai di gunáre felaidde. Aziya Allaye bóli Kuran naz, zetarár góre góre Kuran asé, ítarallá fóricta uddane keén dua goijjé sóiya. طوبى لأمة ينزل هذا عليها. Ó maincólla kúckoborí, ó maincóre Allah pake háyate rakók, dukkót no rakók, kúcir mazé rakók. Ze maincór hátor mazé góre góre e Kuran Córif ibá zaibo, manúic ókkololla kúcir dóinnobad. Alhamdulillah. Kúcir hotá, ítarare ziyata rak, ítarare Allah hocto no félak. Eén hoói bóle fórictaye dua goijjé. Yára dua gorí né, honíkalla dua no gorí. Ze honíkka ek báiye arek báiyolla dua goríbo, húzurolla gaibana dua goijjé. Allah bóle dua yían fotafot kobul gorí félaibo. Gaibana dua goillé, añára dua no gorí. Yára honíkka musibot foillé gom óiye. Íte kosúri goijjé de, tóra foijjé de eri. Gom óiye hoilé tuáñttú boro guná óibo, ekkán kobira guná óibo tuáñttú. Dutiya nombor mazé fórictare hoódde, وطوبى, Allar foigambore formadde, iín fórictar hotá ya, وطوبى لأجواف. Allar foigambore formadde, maincólla kúckoborí. Ze manúice niki Kuran Córifore yad gorí gorí, تحمل هذا, Kuranore hefzo goijjé, mesal aijja eggúa háfeze Kuran asé. Ze honíkkaye Kuranore hefzo goríbo, ó Allah, fua íbare duniyar mazé honódin nuksanit no felas, íbare kúcir mazé rakís. Hone dua goijjé de? Fórictaye, fórictaye dua goríle Allah dua yían kobul goríbo né? Háfeze Kuran keén dami sóiya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن فاستظهره. Al Hazrat Ali rodiyallahu taala anhu formadde, ze honó musolmanor juane otóba maiyafuaye Kuranore mugosto yad goijjé de, háfez boinné de, فأحل حلاله وحرم حرامه. Halalore halal buijjé, haramore haram buijjé, hok halali gorí soli giyé duniyattún, دخلت الجنة. Endilla háfeze Kuran íba jonnotor mazé dahél ói zaibo. Alhamdulillah. Mori gilé háfeze Kuran íba hoçé zaibo? Jonnotot. Íba gaa gaa jonnotot zaibo, ezzon Allaré hoilé, "Ó Allah, añár bafe beci hocto gorí fonná foraiyé de, telar motor zere niki 500 lagito, ere duare soilla tinna beci añáre hóssa diyé de, ó Allah, babare sára no zaiyum, sasare sára no zaiyum, zagizzare sára no zaiyum, zaginnire sára no zaiyum," en hoi bóle nizor zagar mazé tiyai tákibo. وشفعهم في عشرة من أهل بيته. Aró bóle íbaye 10 zon manúic nizor góror bútore, góror egera goccír bútottún 10 maincóre cúfaric gorí faribó. Zuúnolla bóle jahannam wajib ói giyói. Endilla 10 zon manúic cúfaric gorí bóle uggúa háfeze Kurane jonnotor mazé dahél gorí faribó. Alhamdulillah. كلهم قد وجبت له النار. Zetaralla niki jahannam wajib ói giyói, Endilla 10 zon maincóre uggwá háfeze Kurane jahannam wajib ói giyé de endilla maincóre sufaric gorí gorí jonnotor mazé ni faribó. E power gán háfeze Kuranore kiyamotor maçor mazé Allah dibo. Háfeze Kuranor dam asé né? Hozon manúic ni faribó de? Zunolla ki óiye? Jahannamor zonnán háfez sonna sain dostokot ói giyé. Endilla manúic 10 zonore zin góror bútottún baf asé, ma asé, sasa, zeça, bái, bondú, endilla 10 zon manúic zunolla jahannam wajib óiye, endilla 10 zon maincóre sufaric gorí jonnotor mazé ni faribó. Íba óilde háfeze Kuran. Íba hoilla ówa foribó, háramore háram hísabe buzí, hálalore hálam hísabe buzí bebohár gorí, Kuran mutabek soli zai faribó. Illa háfeze 10 zon manúic jonnotot ni faribó. Zodi Kuran mutabek no soli, hálal háram forikká no gorí, endilla gorí duniyattú soli gile íba alem óileyo, háfez óileyo, zodde 10 zon nibo, nizore nize basai no faribó. Kuran mutabek soli zana foribó. Titiya lombor mazé firistaye hoódde, "وطوبى لألسنتهم تتكلم بهذا." Ó maincólla kúcxobori, ó Allah, ó maincóre duniyar mazé tui hefazot rakís, duniyar mazé kamiyab gorís, ze maincé azinna binna Kuran Córif telawot goríbo, ó Allah, manúic únore, koum únore tui hefazot rakís. En hoi Allar hañsé dua goríbo, ín Allar kúcxobori. En hoi firistaye Allar hañsé sufaric goijjé. Ei hotá ín fúni baade, ei firistaye hotá ín hoiyé diya, zar hañsé Kuran Córif faibo, ze koume Kuran Córif faibo, ítaralla bála dua gorí giya. Etolla musolman báiyain, Kuranore dóri táko, ze Kuran loi bazibo, íba dami bonibo, age accíl de gura fua uggúa, forinna fua accíl. Ehón zettót mane gura Kuran mugosto goijjé, háfez sáb boni giyé. Háfez sáb aiyér. Huzur tará age accíl de, forinna fua accíl, Kuran edde hádisor tofsir foijjé mottor, moulovi sáb, imam sáb boni giyói, ze hone giya Kuran loi bazibo, manúic íba dami bonibo. Misal, dami keén bone só, ekkán gas. Totta. Maiyafuain de boiyé de totta, añára boiyé de totta accíl Borma. Totta ín mazé hone kiya uzot kele, ar balair ar gua asar no mare, eta ka montu foijjos tui, farare hoi. Zodi hono ekkán riyal, gasor riyal, ín zodi Kuran baijjé, fottí din Kuran telawot gorí gasor riyalot, lar riyalot, hono kiya zodi dókor mazé lati foijjé de óile, uran foijjé de óile, e Kuran loi baijjé de riyal yián sinat bazai, nise asíl, nise asíl na? Hono yiánor urane, ere boiyane, ki loi baijjé de? Kuran loi. Ze hone kiya Kuran loi bazibo, duniyait dami bonibo, ahératot mazé manúic íba en dami bonibo, 10 zon manúic jahannam wajib óiye de, illa maincóre sufaric gorí jonnotor mazé ni faribo. Alhamdulillah. Ar hádisor mazé, عن معاذ بن جهني رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن وعمل بها, ze honó uggwá maincé Kuran cíki, Kuran fori, e Kuran mutabek amol goribo, ألبس تاجا، ألبس والداه تاجا يوم القيامة. Ze honó uggwá maincé, uggwá alem banai faijjé dóro, otóba uggwá háfeze Kuran banai faijjé. Háfeze Kuranor bafore, alemor bafore, en uggwá bóle kiyamotor maçot mazé taj finaibo, en uggwá uniform finaibo, zibá bóle ahsanu, zu'ahu ahsanu min zu'i shamsi. En bábe ibá cúndor óibo, zendilla niki ekkán bele duniyare, tamam duniyare for goijjé. En uggwá háfeze Kuranor bafore, mare, en uggwá fucák foraibo, zibá duniyar belettú baró beci for ói zaibo. Ei hísabe háfeze Kuran bananor mazé laf asé né? Bout beci laf. Haré foraibo de? Fuaindor bafore, mesal, aijja uggwá háfez ói dóro. E fua ibá zodi bála gorí Kuran mutabek soli gile, nizore foraibo de hone hoó? Baf mare bóle uggwá izzotor taj findaibo, ibá duniyar belettú baró beci cúndor óibo. Ó Allah, añára yá bout kiyé bazaror mazé rammas gonzi, gifuni gonzi, ceruwa longi, dami sandal forile manúic ibá ujakké foitto sá, kiyá, sarimikká gorom ói giyé de. En dami aró urottú diyé de óile. Fissá firi firi no saibo na? Beci cúndor óiye, macállah, ehón. Allah dibo din en taj, zin duniyar honó bazaror mazé fa no za. Endilla uggwá taj foraibo de bái, kiyamotor maçot mazé háfeze Kuranor bafore. Ze fuaware niki bála gorí háfez banaibo, endilla ma bafore kiyamotor maçot mazé, ze kiyamotor maçot mazé báiye báiyore sinno no dibo, fuare bafe sinno no dibo, ziyore maye sinno no dibo, en surat mazé háfezor bafore, alemor bafore, Allah pake uggwá izzotor fucák foraibo, taj matát dibo. Ere bahádurai goribo de. Ere somman tákibo de. Somman ola manúic, izzot ola manúic duniyat beci dehá za. Kintu izzot somman ola manúic ahératot dekíba. Honnúa izzot ola de. Duniyar mazé zibáre maincé gínna gore, hínsa gore, íba ahérator mazé Allar nozdik zodi mokbul óile, íbare president bonibo. Etolla musolman báiyain, elóm ka eto Allar poigambore formar, "طلب العلم فريضة على كل مسلم", elóm ka tolob gora foroz, hár ek musolmanor balaga maiyafuattú, morottu foroz, tuaka foroz, tuai tuai elóm tolob gora foroz, juston, juidon, duñdana. Hode elómore tuai tuai, tuai tuai elóm cíko. Allar poigambore formar. Etolla elómore tuai de akabar ókkole hondilla gorí mehénnot goijjé fúnibar ekkán gótona. Hozorot Soiyod Corif Jurjani rahmatullah alaih, ki nam? Soiyod Corif Jurjani. Ei Soiyod Corif Jurjani rahmatullah alaih, íbar Corhe Motale e hoggwá kitab asé. Íba bóle ekbar fori félaiye, moloi ói giyé goi íba adóti. Íbar tadare tadare hóbor fadde Soiyod Corif Jurjaniye Corhe Motale zibá foijjé, íba zibá leikké uwá kitab íba leikké de manúic íba ziyata asé zo, íbar nam óilde Kutubuddin Razi rahmatullah alaih. Ki nam ze? Kutubuddin Razi rahmatullah alaih. Keén mehénnot. Allah, Allah, keén asé naki sóiya, hondilla mehénnot gorí elóm cíkké de. Tadare tadare hóbor fadde Soiyod Corif Jurjani rahmatullah alaih, Corhe Motaler musannif zibá Kutubuddin Razi rahmatullah alaih, íba aijjó ziyata asé, íbaye hoódde no. Añí e kitab aijjó cúndor gorí buzí no fari. Ibá zibáye leikké, íbattú foríle bicí buzí faijjum. Mesal, uggúa maincé báñgir bana. Íbaye kuna keéngorí tuñí dibe no zanibo. Mobail bana de, mobailor bútore honnot ki asé íbaye no zanibo. Banoiya de tolla. Ze manúiccúa leikké íbaye bicí cúndor gorí forai faribo náki no lekíre forai dibe forai faribo? Leikké de íbaye cúndor gorí forai faribo. Íbaye hoódde thík asé, añáttu íba arekka buzá foribo. Zaire Jurjan cóhorottún Kutubuddin Razi rahmatullah alai íbare deki. Ede zettót mazé giyé báiyain, zaiyóre saádde bóle uzur buro óite óite ebbe guz ói giyé. Sogór zurbán bóle fagi eddúr lamba ói giyé, ebbe sog loi nari giyé. Zaiyóre hoódde, "Assalamu alaikum ya ahlal bait." Dhoóñr gorí salam di. Soiyod Corif Jurjaniye kitab foitto giyé de, 350 mail na 600 mail foijjonto añára giyé de. 600 mail. Allahu Akbar. Zai salam goijjé. Hoódde one añáráre kiyólla ailá bái? Hoódde aiccí de, one corhe motowali leikké de one né? Hoódde. Añí ibá añárar decór uggúa uzurottú foijjí, añí mukammol buzí no fari. Hóbor saite saite hóbor faiyí de, one ziyat asó de yá. Corhe motowali ibá amattú añí foribálla, yá moloi ói giyói, amattú foribálla búk no moredde. Elómor piyasa búk no moredde foitte foitte. Zeilla manúic dukí síma maincóttu bóle búk no more. من هما لا يشبعان. Foigambor hoódde dukí síma maincór fet bórai no fare, no bóre. منهوم في العلم لا يشبع منه. Ek lombor ze elóm táibo, íbattú bóle elóme fet no bóre. Dutiya lombor, ومنهوم في الدنيا لا يشبع منها. Ar ze honókiya manúic duniyai tolob goríbo, íbar bóle duniyai fet no bóre. 1 lak tiya hamaiye, hoódde 1.5 lak faitam. 2 lak tiya hamaiye, hoódde 1.5 lak faitam. 3 lak tiya hoódde 1.5 lak faitam. Fet bóre né? No bóre. Yá yó Soiyod Corif Jurjanittú fet no bóre, huzur. Onor hañsé aiccí de Kutubuddin Razire hoódde, hoódde kiyólla? One kitab yían leikká hísafe one bicí cúndor gorí forai faribá. One arekka forai don. Etor mazé huzure hoódde, foicca baiya, tor endilla zouk cóuk loi aiccódde, azzú loi aiccódde, en azzú ínoré añár bura obostát mane toré sobok foraiyóre tor fet bórai no faijjum kiyá? Añí bicí tui ze 5 minit mati faittum de. Yar bade niyas dhoóñr ói zaibo, añí hani bera masa añáttun, añí dhoóñr gorí mati no fari, añí forai no faijjum toré, tottú zeddúr cóuk asé, eddúr añí forai no faijjum, kintu toré añár uggúa sáttoro asé, íbaye añí zeilla forai, engorí foraibó, tor íbaré gilé tor azzú mutabek fonná fori faribi. Íbar nam óilde Hozrot Allama Mubarak Cáh rahmatullah alai, íba óilde Soiyod Corif Jurjani rahmatullah alai giyé de uwá elóm cíkibálla, íba bóle Kutubuddin Razi rahmatullah sáttoro Allama Mubarak Cáh rahmatullah alai. Hóde Mubarak Cáre za, tottú ze kisímor elómor piyasa asé, añí ze engorí forai, engorí sobok foraibí. Tui íbattú sobok foribí, buzíbi de sobok íba añáttu foredde en mone goríbi. Zaire, dahái di, zaire giyé Mubarak Cáre keén hoctho gorí elóm foijjé só, ó Allah, keén madrasar obáb nai, fuainde e madrasat tó o madrasat, e madrasat tó o madrasat dara giyé. Agor agor manúic Bormar mazé bóle age madrasa no accíl. Bangladecót no accíl. Óre Diyobon zaiyóre fonná foittó de. Mubarak Cáh rahmatullah alaihir mazé giyé, Mubarak Cáh rahmatullah hoódde, "E fua, tui yiáne zodi fonná foródde óile, Hokkán corto asé, hoóde ki huzur? Ek lombor corto óilde uggúa sobok foribi, uggúa uggúa cónnar acrofi diya foribo. Uggúa uggúa cónnar tiañ diya foribo, acrofi tiañ. Ibá to nastar tiañ na. Ek lombor mazé ek sobokot uggúa uggúa acrofi tiañ diya foribo. Dutiya lombor mazé tui añár muúntu boi no faribi, fisóttu bowa foribo. Hoó na iya? Tin lombor mazé zodi tottú zodi hono sual sobok no buzós, yián amattú duarai fusár gorí no faribi. Hotá ekkán no buzíle huzur yián amattú ki hoiyé de ze, en hoi amattú fusár gorí no faribi. En óile toré fonná foraiyum, noóile toré fonná no foraiyum. Ek sobokot ho tiañ? Cónna acrofi ek uggúa tiañ. Huzuror hoóde thík asé, huzur, añí uggúa sobok foijjóm, baade uggúa acrofi cónnar tiañ hamaite zaiyum goi. Ibá hamai tuáñre di, ar matta hamai zaiyum. En gorí gorí fonná foitte foitte bóle 7 din foijjé, hodin? 7 din. Kitabor hotá. Allama Soiyod Corif Jurjani bóle foitte bóle, foitte foitte 7 din óiye. 7 dine mottor tadare tadare hóbor fadde bóle hoóde Jurjan cóhorottún uggúa fua beci cók zók loiyóre elóm foitte aiccé. Ei decor bóle razaye hóbor faiye, razaye hoódde bóle, hoóde sobok foradde asé, kintu uggúa uggúa bóle acrofi cónnar tiañ diya fore. Ek sobokot. Fua ibá hoóde tiañ yó hoçé faibo, fottí din maincór ham goittó zaibo. Raza ibáye hoódde bóle, e futuinna kiyá, azi óite tui ham no goribi, fottí din biyane fozor mazé bát hábi, añáttu uggúa uggúa cónnar acrofi tiañ, ek sobok foribi, uggúa tiañ dibi, íin añáttu lobi. Allahu Akbar. Gaibittú ki ói giyé? Fonnar bebosta kúli giyé. Allah Kuran Pakot formadde, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Ze manúic Allar uore tawakkul gorí zaibo, zikká zaibo, yián ham yián Allah gaibittú fura gorí dibo. Allah kafi ói zaibo Allah. Ógiyé né? Ibá bóle 7 din fori baade tokorar gán mazé bóle tokorar gorar, e hoile no buziba. Fonná yad gorer ratiya. Yad gorer de somot mazé bóle ibá tokorar gorer de, ei añár foijja fuain, huzure hoóde sobok ibá endilla foraiyé, eto dhoilla maána óiye, ibár mazé aró eto dhoilla eto kisimor maána óit faribo. Hoór dhoilla gorí bóle buzar. Huzur bóle fuañitte uçí uçí eçé fuain saik gorer. Saádde rum zibár mazé fuaibá táikke, Allama Soiyod Corif Jurjani rahmatullah alaih, ibá tokorar gorer de fúni roi. Mare, ibá to beci kabal fuaye. En hoi tar hoódde bóle gánnar mazé hoódde, ei fua, folla rumor mazé tokorar gorer hoile honnúa. Etor mazé hoódde huzur aiyé. Huzure hoódde bóle Mubarek Cáh rahmatullah alaihi hoódde, tui zetówa cónnar acrofi tiañ diyós, únu loi féla. Tottú azi óite añár muúntu búa foribó. Zedin sual asim beggín gorí faribi. Toré yián añí emtihan goijjí de. Tui keén cóuk zouk loi fonná foittó aiccós, yián saiyí de. Etolla musolman báiyain ól, Allar poigambore formadde, "طلب العلم فريضة على كل مسلم، وفي رواية مسلمة." Poigambore formadde, Kurani dini elóm cíkka gorón hár ek musolmanottún foroz, balega musolmanor morotfua otóba maiyafuattún foroze ain. Elóm zodi no cíkile manúic íba nomás fori no zanibo, elóm zodi no cíkile bafma no sinibo, elóm zodi no cíkile jihad gorí no zanibo, Elóm zodi no cíkile besa kina gorí no zanibo. Elóm zodi no cíkile dóile ibáye mosóit gorí no zanibo. Etollá fuaindóre dini elóm cíkka gorá foribó. Fuain dini elóm faite kintu bafmattú fuaindóre torbiya di zana foribó. Foigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولد له ولد فليحسن اسمه وأدبه. Foigambore formadde, ze honó uggwá maincóttun bacca óiye, maiyafua óile maiyafua, morotfua óile morotfua, ekkán cúndor sai nam raká foribó. Mana uçé de endilla nam. Dui lombor, وأدبه, fua ibáre bála gorí adob diya foribó. Adob mani fuaindór kitab leké de, mobail no dahá foribó. Fossím mikká fecáb goitto buwá di no faribá, uttor duin buwá gorai do. Hána háibar somot de bismillah hoi hána hába cíko. Iín bafmattú adob diya foribó. Adob dile fuain hoilla bála óiya. Jonnoti hána hába de. Hóde Hózorot Kutubuddin Bukti Arkaki rahmatullah. Ibá bóle ma bála óile fuain bála ói zagói de sóiya. Ibá bóle fonná dóijja mikká ira moktob mazé di fela. Fonná tóile mottor maye hóde, "Fut, hána añí dide no. Tui zodi namaz fori Allar hañsé engori magiliya, mosolla cúrat boi, tore goza dibo, mithai dibo, baade ki no hoó, sanasur dibo Allaye." Fuaye bóle uzu banai, Kutubuddin Bukti Arkaki rahmatullah alai, moktobottú aibóttu dui rakát namaz fori, "Allah, añáre mithai de, ó Allah, tui añáre sanasur de, tui hábai faros, mari faros." Ó báiyain, ó juwan, ó musolmanor ma boinain, aziya keéngorí nizor fuaindóre borbad di felaidde, mobail dahái dahái. E zomanar gura fuainde mobail no daháile kiskizai hañde, mobail dile mottor thánda ói zagói. Ó báiyain, agor agor akaber ókkolor fuain keéngorí faillil, ekka tuáñra báfi soóya. Kutubuddin Bukti Arkaki rahmatullah alaihi zettót mazé mosjidottú, fonnattú, madrasattú górot mazé aile, maye hoódde, "Fut, luçar faní loiya, uzu banai, mosolla bisai, dui rakát nomaz for. Sahat zahat tiya foisa iín beggín Allah dibo." Allar biccác zomaiye age fua. Hábaite hábaite fuare bóle maye nomaz foitto bóle mottor duanottú sasa tani talor mazé ere maye salam firaile mottor, "Fut, Allattú maiggón né?" Hóde, "Maiggi." "Dór, iín beggín Allaye tolla bóli jonnotottú di felaiyé." Ó Allah, en hoi hoi nizor maye nizor fuare Allaré cíkaiye, Allah asé de yián cíkaiye, Allar biccác cíkaiye. Fuaye fusár gorédde, "Ó ma, babaré dehá zar, maró dehá zar, boddaró dekír, uzuroró dekír, Allaré ká dehá no zar?" Ettór mazé maye hoódde, "Ó futuinna, añárar zibá Allah asé, ibáre dehá no za. No dekíyore kúzile, Malaysiattú zeilla báiyain telifón goillé, bikasor maiddome tiya fathai de, nombor fit óile, tor nombor loi zettót mazé Allar nombor loi fit óibo, tore jonnotottú nastar bebosta gorí dibo." Allahu Akbar. E forar, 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 forar fuare nasta faní hábai hábai. Ó musolmanor ma boinain, ar din bóle ma bóle boro barit beraito giyé. Zadde somot mazé bou saillo gofite, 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 gofite. Fua endilla ki no hoó, mosjidottú aiccé de yián fora giyé goi. Fua bóle agor moto uzu banai, mosolla céra bisai, namaz fori, Allattú dua mager, "Ó Allah, añáre mithai de, goza de, fonnattú aiccí." Ma bóle góror mazé nai. Ettór mazé mattún cút gorí morot uiththé de, "Ó Allah, etodin foijjonto tore añí tui dór hoi hoi, asmanottú hána dór hoi hoi, Nizor fuare banai banai, añí nize banai banai, duanottú sasa hát aní, nizor fuare tui dór hoiyóre, tor biccáccan dilor mazé zomailam. Rabbul Alamin, añár fuare zodi aijja tar mazé zodi nasta faní no faile, Allah tor uottú biccác tuli félaibo. Ó Allah, tui añár fuare ekká gaibi rizuk hába. Rizuk hábai fare né gaibottún? Etor mazé Allah hoódde, Jibril, toratori zai, jonnotottú hodún nazo niyamot loi. Ó Kutubuddin Buktiyar Kakir maye ze talor mazé nasta faní erito, yar mazé eriya goi. قادرا قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. قادرا قدرت داری هر چه خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بی جا کنی. Allattú en takot asé dé, maye zettót mazé dua goijjé, musolmanor bái bondú ól, Kutubuddin Buktiyar Kaki rahmatullah alaire jonnotottún Allah pake hána háwaiye. Allahu Akbar. Aijja musolmanor ma boin ól, añárattú yó hát diyan asé, ítarattú zendilla accíl soddu asé. Engorí nizor fuaindóre torbiya diyé dé, Allare gura hále sini félaiye. Ó musolmanor ma boin ól, e zomanar fuainde duniyai sine dé. Kuranor hotá hoile, hadisor hotá hoile fuainde biyoram mare. Gura hále zettót mazé fuaindóre lar goru aní dibo, lar mas aní dibo, endilla but aní dibo, yar bade tifor mobail aní dibo, lar mobail. Ó bái, fodor aní dibo, zunzuni aní dibo. Fua íbattú goru loi kélar dóile gorur muhábbot óibo, mas loi kélar dóile masor muhábbot óibo, endilla but loi kélar dóile butor muhábbot óibo, zunzuni loi kélaile zunzunir muhábbot óibo. Allar hotá hoile fua íba biccác no goribo. Fua íbare dhulaibar cómot ki gora foribo? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kolima fori fori fua íbare dhulaile, e fua íba duniyar mazé zogot basa alem bonibo. Aijja añárar fuaindóre kemor mazé goru kini dir, bibinno dóronor cis kini dir, fua íba zettót mazé goru loi kélar. Fuaye tifor mobail loi zettót mazé kú kú mater lar mobail in. Íte hoódde gura hále mobail bái, dóre motor hoódde abar mobail loi diya foribo. Mobail ore kebab bot ói zaiboi, aijja ói zaiboi. Kuran edde siyara kini dile fua íba mela maribo. Mobail cis goru tori beggín bukot bazai loibo. Gura hále gori félai de tolla. Ó musolmanor ma boin ól, fuain hafez bonite, alem bonite ek lombor mazé nizor ma bafottún fuaindóre torbiya di zana foribo, fuaindóre fali zana foribo. Etolla musolman bái ól, baf ma sinite, ó musolmanor juan ól, baf ma hodin hoto boro niyamot tuáñra zano né? Aijja foriyar zerfua uggwá aniyóre añára, foriyar zerfuar fanot fori, muhabbotot fori, adoror ma baf, zone keñsa sul fagai félaiye, tuáñlla duk gori gori, dilla ma bafottú zudoi, dilla ki no hoó, óuro bari zai zai beci fuainde, ma baf fis di félaiye. Ó musolman bái ól, Allah Rabbul Izzote Kuranor mazé ki hoór fúno ya? Bismillahir Rahmanir Rahim. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah Rabbul Izzote faisala goijjé dé, ó musolmanor ma boin ól fúni so. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah tabaraka wa taala faisala goijjé dé, banda, tuáñra honikar ebadot no goijjó, mattro añár ebadot gora foribo. إلا إياه. Honokiyar ebadot no duniyar mazé, mattro añár gulami goriba dé. Tuáñrar zettót mazé añí Allah banai, tuáñrattú añí banai dé Hudar ebadot gora foribo. Banoiya, haboiya, faloiya, saloiya, beggín añí, ó banda, tui honó gúnayate duniyar mazé dari mus loi foijjónto no. Góror mazé, mar gorbor mazé zai, bafor fiçottú mar feçor mazé zai, uggúa nutfar furare toré añí 9 mac 10 mac foijjónto feçor bútore gurai, duniyar mazé aní, age accíl de mar dud há foitto. 2 bosór baade aste aste bát hé, dat no accíl, tottún no accíl de dat, dat nela di toré, zuún loi dud háli de dat asé, uún amattá felai di, dudot dat felai di, amattá hodún notún bodoli dilam. Ó banda, toré iín kiyólla bodoli di de hoi faron né? Mar dud háli de dat iín norom ói zaibo, addí sabai no faribi. Tui zettót mazé fur juan óibi, gorur addí endilla ki no ho, kurar addí sabai há foribo, tottún moza fosfan. Moza fai zettót mazé añár niyamot hábi, ebadot gorite tottú bon no laibo. Ó banda, honókiye añár ebadot no goris, mattro añár ebadot gora foribo. Ó banda, toré keén niyamot di sóiya, toré niyamot di din tui honódin goni furai no faribi. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ó banda, toré keén niyamot di sóiya, gar borigan dikkóne. Hannan zodi kebar fan dito, kebar retto zodi hannan dito, cúndor laito né? Sokkún zodi muúntu no di fisóttu dito, cúndor laito né? Nakkúa zodi átor dhuá fan gorí dito, ador laito né? Gallan ekkán usole hát lamba, arekkán mikká golaiya, engorí banaito, ador laito né? Ó banda, toré keén fain gorí banai, 10 zonottú ador lage de illa goille, tor mane beggín borire cúndor gorí banailam. Banai de Kúda ibar ebadot gora foribo. Toi cúkuriya adai óibo. Te morul beggún ator fañssúa beggún uggúar loi uggúa no bazer, uggúattu uggúa bari bari beggún fuan gorí dito, cúndor laito né? Ó banda, ator fañssúar ikká sabi, fañs okto nomaz foribi, añí Allare fabi. Ator fañssúa dikkán no zettót mane engorí kurabi, ze honó ciz dóitte bon no óibo. Ó banda, fañs amolor sáte zettót mane tui ham goribi, tor duniyar ham, ahérator ham, beggín thík ói zaibo. Eçé yá gar bori. Fañs ore dóille zella naki hono ham, áte dóille nela no fare. Ó banda, tui zettót mane fañssán cizor iman ainnos, in mutabek solibi, tore duniyar maze honókiye nuksan gorí no faribo. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ó banda, tore keén niyamot di sóiya, tengan zodi ekkán bari arekkán lamba gorí ditam, tui to aitté beci muckil óito. Buijjó zodi uggúa 10 hát 10 hát lamba gorí ditam, kemot tari no faitte geda maincór góror maze leha háito de buijjó. Nokkín zodi dhoóñr dhoóñr gorí ditam, yá yó aní no faitte, ó banda. En cúndor gorí banai baade, ó banda, banai de Kúda ibar tottún ebadot gora foribo. Ebadot yián ebadot tákibo de. Arekkán hotá asé, añárar Bormar maze zendilla musolman báiyain ól kéti goríle ki de? Kéti gorí baade ki de? Gira. Enguli no buzó? Kéti gorí gira diya fore. Ki táibolla kéti? Hefazot. Goruye no háibolla, moce no háibolla, sóole no háibolla. Kétire zeilla sairó dhákottú gira dile, kétire zeilla sairó dhákottú gira dile kéti hefazot táke. Allah hoódde, ó banda, tuiyó zodi añár ebadot goros, ebadotor ekkán gira asé, yián gira di zanile, toi tuáñr ebadot thík tákibo. Gira yián ki? وبالوالدين إحسانا. Gira yián óilde baf mar ehsani gora foribo, baf mare sasida gora foribo. Ó banda, tui zodi baf mare sódde óile toi Allar ebadot thíki tákibo. Uggúa fuaye baf mar hédmot no gore. E fua ibá zodi 1000 hóc goijjé, ho házar hóc? 1000, 1000 gos goru zorai 10 cán bollokore hána háwaiye. 1000 gua ibá ki no hoó, musafirór hána diye. 1000 gua gorib maincór maiyafua biya diye. Edin beggín goriba diyo. Allar foigambore formadde, tuáñr hono hoj, hono ruza, hono nomaz, hono hána Allah bóle kiccú kobul no goríbo, zodi fua ibálla baf ma naraz tákile. Ze fuaye niki nizor baf mare naraz goríbo, fua ibár hono ebadot kobul no óibo. Ó musolmanor juwan, baf mare házar házar fuainde enodde kemor mazé funa za. Ek zagar mazé funni de, bafore bóle fuaye gúca mari, mari dá tugga félai diye. Fua ibá ratiya uithte uithte sokkún adá ói giyé goi. En en gótona asé de bái, bouwor zoriya nizor mare mari, ór bari zaire fua ibá 3 din no thíke bái mori giyé goi. Arekkán en teng halim bade din nawazot giyé de gótona funni de. Uggwá maiyafuare bóle moloilla zuijja hotábatta ói giyé goi. Moloilla uggwá moloi sáb. Maiyafua ibáye bóle rong nongor mariyóre areggwá ibár premikare lain goijjé. Fua ibá maiyafua zibá llai moloillai hotábatta ói giyé goi beggín fainel. Aziya moloillai nibo goi addo óibo jumar mazé. Bicibbar din ratiya zer fai gattí bussa bañdí, uggwá içar ham goré de, uggwá bóle fuallai, ei içar ham goré de, itallai uiththé goi, uçíyore giyé goi, añçíyore giyé, itar barat giyé. Giyé mottor baf ma hoódde futuni hoçé gel goi, futuni hoçé gel goi, futuni hoçé gel goi. Ó musolmanor juwan, baf mar dua honodin Allah rod no goribo. Futuni hoçé gel goi, futuni hoçé gel goi, tadere hobor fadde. Kol goijjé mottor, "Ama, Allah tuáñra bebosta no goijjó, añár bebosta añí gori félaiyi. Añí moloi zebone zibon goittam noi, moloire górot gile mottor nomaz fora foribo, moloire górot gile mottor attú tahajjud fora foribo, moloire górot gile mottor jubba istiri gora foribo, moloire górot gile mottor attú ino thaim first thaim nomaz fora foribo, talimot za foribo, endilla ki no hoó, moloi ókkole tarare sá faní gorom di diya foribo, iín añí no faijjum, añár bebosta añí gori félaiyi." Er fore mottor baf ma duizon dorot gori fori bic ói giyé goi. Sókor faní félai hañdedde, "Ó Allah, maiyafua ibár ceheragan ar no dehás, Rabbul Alamin, ibár ekka motor hobor funa." Er fore mottor jumar age age, ei din tar for din bóle Allar hukum. Maiyafua ibáttu en ken forane cót gore, cót gore hoi, zalla uiththé goi, ibár neka no óite, forane cót gore hoi hoi, maiyafua ibá mara giya. Allahu Akbar. Baf mar naformani zehóniya kiya goribo, boddua foille olfo bosót mara zaibo. Baf mar naformani goribo, hono ebadot kobul no óibo. Ó bái, tui het mazi, set mazi, bollokor mazi bonili, tui edin dui tala gori kuthá bañdí baade, dui tala gori gór bañdí, faya loi gór bañdí baade, tor baf ma duizon ekkán zukuri bái táikke de. Foriyad duare duare zai bura mare, 10 tiya, 5 tiya lai keddi keddi bura mar dua. Ó bái, tui esse 15 zon, 16 zon manúic loi sá duanot bobi sá hábai faror. Tor baf mare 200 tiya dile bazar gori no zar. Ó futuinna, duniyar maze lokkó lokkó tiya hámai fariba, honodin tuáñgor no óiba. Tuáñgor hare hoó, ze niki nizor baf mar dillal loi faijjí bólle tuáñgor. Ek boro barit bóle tinnúa fua asé, fozore sóttor maze loikkiyan. Tinnúa fua asé, ei boro zattú tinnúa fua asé, manúic ibá bóle bicí tuáñgor. Ettór maze tará bicí gorif ói giyé goi, gorif mani buro ói giyé goi. Fua tinnúa matai, ó fúta nikké? Dekí. Aziya hoóde miraz borat gorí félai. Fua tinnúa matai bou ani. Eddurottú ana laijjó. Bou ani. Fuare hoódde bóle, dhoóñr futuinnare hoódde, ó fut, añí miraz zeilla zeilla borat gorí tuáñra eilla eilla loiyó. Soya tuáñgor. Ar mucór sang ek borat, bura ma ibá ek borat, hona honnán loiba. Maijjá bái bóle sotthuni maijjá bou, óde mucór sak loi. Babare hoódde, "Abbazan, añár mucór sak gura aññí loilam." Bor báiye hoódde, "Mammare aññí loilam, mammare aññí loilam de." Ibá ekká tin cilla sáñti bóle fua ibá. Dutiya nombor mazé fua cóñço zibá asé, ibár bou bóle sair fañs kelas fonná foijjé de endilla maiyafua, duniyai de maiyafua. Ó futuinna gura futiya, añár somboti tin sair dun zaga asé de, ín ek bák, aññí ek bák, hone honnán loiba? Cóñço bibiye zamaire hoódde bóle zomin lo, e foicára gorí diye. Cóñço fuaye hoódde, "Abbazan, aññí bicí bekum no, aññí zaga loiyóm, toré no loiyóm." Bor báiye hoódde, "Ó abbazan, mammaró aññí loiyóm, babaró aññí loiyóm, ar kiccú no goijjóm, zaga zomin eggín logói tuáñra. Aññí hono boitta feçe báte soli, bafma duní zonor hédmot goríyom. Kiccú no loiyóm ar." Fua ibá bóle kiccú no goré, ekkán zal asé, ítattún doriyar mazé mas mari mari táke. Eçé bála bála baila mas, dhoóñr dhoóñr isa mas feli, tole tole zul di, nize baze rañdí, nizor bafma duní zonoré fet bóri hána hába. En goitté goitté ar ek din bóle mas saite giyé de, dhoóñr uggúa kural mas foijjé zalor mazé. Fuaye arzu goré de, "Ó Allah, añáttu ar ekkán arzu táki de, añár ma baforé uggúa dhoóñr sai kural mas hába faittám, añár córillan tottoz óito, cánti laito." En hoi zal mari mari saá de, Allar hókume tin céra uggúa bóle kural mas foijjé. Góror mazé aní bouwe bóle siri saá de, feçor bútore uggúa híra juhár faiyé. Alhamdulillah. Allah milai diyé. Juhár ibáre loiyóre cúndor gorí ticu loi berai. Ei zaga yiánor zedún bainna asé beggúnore di saiyé. Bainna beggúne hoódde, "Iínor dam añára di no faijjóm." Ar uggúa bóle bicí dhoóñr bainna asé, conna bainna. Ibáye hoódde, "Ibá añáre de, afato de. Tottú iín tuáñr beggúnottu zedún mone hoó edún thiañ loi za, bosór bosór loi zai faribí. Tottú mone zedún mone hoó edún thiañ loi za goi." E hoó bóle thiañ no hodún. Aní bade bái duní zonore mataiyé, "Ó báiyain, zaga besa foillé, goru besa foillé, moic besa foillé, añáre hoóis, honókiyáre no besis, añár boro zaga iín beggín aññí loiyóm, añár boro mocin honíkare no dibi, besa foillé beggín añáre besis." Mó bodda hoddúr hono, hore kissú failo ni, kelattur melattur faiyé né hono, en uggúa no hoó. Cóñço báiyattú bóle aziya ekkán musibot, háilla ekkán musibot, maijjá battú aziya ekkán musibot, háilla ekkán musibot, aziya duwa besa foillé, háilla tin háilla moic besite besite, zaga ekkáni duiháni besite besite, uitattu moic beggún, maijjá báiyattú zaga beggín, ó bor báiye kini felaiyé. Ó bor báiyainor beçir hotá dóri, duniyar laloc gorí zettót mazé ma baforé forai felaiyós, baf ma dóri de ki de aññí. Añár fuañti Allar rahám goijjé, Allah tabaraka wa taalaye baf ma saiyé de tolla tuáñra duní zonor sompotti beggín añár hátot aní duniyait tuáñgor banaiyé, ahératot mazé Allah tuáñgor banaibó. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. Ó musolman báiyain, zettót mazé baf mar hédmot goríba, duniyait ó bála nam ola boniba, ahératot mazé bála nam ola boniba. Baf main, keén boro niyamot hoi faro né? Allah formadde, "ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن." Baf ma hodin hoto boro niyamot soya, mai. En tatfit gar obostár mazé 39 foinna accíl de thaimot, tui zettót mazé mar gorbor mazé, feçor mazé aiccós, age hái faitto de dui azzé solor batin, ehón hái no fare. Olfo lal cák diyóre dua gorí hána hái, íine uaccái uaccái félai di. E kisimor thekfit gara fut tollai buli kurban dibar aiyé. Endilla mare aziya, tuáñrattú hondilla hédmot gora foribó, bafmar hédmot goriba, toi Allar ebadot goille ebadot kobul óibo. وبالوالدين إحسانا. Bafma hoóde ibá ma keén adoijja sóbaiya, baf yáttu adoijja, ma yáttu adoijja. Baf zodi dhiyasir hás gorí, dintiya ruwa rui zodi aiyé de óile, fuaye zatkar mazé fuñço suñço bera dórile, fuare honodin sual no mare, "Abba, ar uggúa sahár loi dine din diya sahát hái no farir, abba, tui nai de tollai. Duaniyarottú uggúa sorasor loi de," en buli, bafe toratori hássai dóri, duk gorí aiccé de, uá baf, baf hoi dhaikké moto duk fora giyé goi. Bafe duk goille duk fora giyé goi, fuar cehera sai, duk konnan no lage. En duk gorí gorí keñsa dari fagai félai de bái. Endilla bura mare aziya, bura ma bafore ekkán cukuri basor mazé rakí tui aziya dhoóñr dhoóñr gór banai tákot de. Tuáñr dhikka duniyar mazé nalayek manúic, Allar naforman banda duniyar mazé ekzono nai. Lokkó lokkó tiya hamai faribá, ín ekkán bála rasta sodka goille ekkán sóab no óibo. Ama hondilla niyamot soya. Rau cóoror mazé bóle ekmatro busal giyé tufan bol. Eriyat gór beggín kuthá háti. Así mazé bóle gór beggín báñgi báñgi fori giyé goi. Ó musolmanor ma boináin, ó musolmanor juwanor ma boináin, zin niki ma bafor hotá no manor, hotá ín cúnar huruf di lekí rakíyo sinar mazé, keén soya. Zettót mazé busal zaiyóre gór beggín fori giyé goi. Ei zaga iyanor mazé uggúa bóle maiyafuaye 6 maicca uggúa fuare, 7 mac ba 8 mac óiye de uggúa fua, dud dedde cómot górgan bóle át gorí báñgi fori giyé goi. Foijjé de, debal bóle engori hélaiyóre foijjé, mazottu kúla asé. Ki asé? Engori boóriye kintu neeli no fare. Neeliyo no farer, ek dec gura mesalottú lore difór óite loi, entu musara óite loi, entu kina hofoliya far óite loi, beggín dósi giyé goi kuthá háti. Ma bóle endilla kulor mazé fuare dud de, neeliyo no fare, dhor lage, hono mikká zaga nai. Ekdin hono mote bóle mattú bora zeton accíl eton bóle barottú dud aiyé. Mattú zettót mazé hána, feçor mazé toc nai, ar dud bondó giyé goi, ar dud no aiyé. Maye háile ín feçor mazé zai rokto bonibo, nizor dudor baçor mazé zai dud bonibo, háile bonibo de, no háile no bone. Ela fuaye bóle dud zettót no far, mattú dud ó furer, dud no aile. Ó Allah, maye hoódde yá keén goittám, fuar háñdani tái no fari. Maye bóle así mazé cáhadotor alom bóle goror gorí hoór mari. Cáhadotor alom mazé zedin rokto accíl, beggín nizor fuare goraiyóre rokto beggín hábai félaiye. Ó futuinna, endilla hoctó gorí nizor ma bafe falar duwa, endilla ma bafore félaiyoré bibinno zagat zor goi de, tuáñr hono hér hal óibo duniyar mazé. Fuaye zettót mazé aró beci hañdar mazor ól hoóri fariyóre mazor ól rokto hába félaiye, aró hañdar ibá hoóri hába félaiye. En goitte goitte doc ól beggín hábai, gaar mazé bóle roktor hañsa nai, ma bóle dorod gorí nerat boirattu fori giyé goi. Ma zidun zon fori, biyocor halotor mazé fori giyé goi, toi bóle 7 din óiye. Háñti gari loi gossaf goitte goitte 7 dinor matát zai, baf ma duni zon, ma de fua dunuware lot faiye. Maye bóle zer fua, Allah, eddur mazé zer fua mori gilói, añí mori zaiyum goi. Bukor mazé bazai loi, fuare cóti, biyocor obostar mazé fori táikke. En gorí aza gorí fuare tor mazé fori táikke, áti gele ga, gorí saf gorara. Saf goitte goitte ma fua duni zonore, e áti gari ola itara faiye, Toratori zontor di saádde, mattú yó foran asé, fuattú yó foran asé. Toratori hospitalor mazé loi zai, seró dagottú zontor lagai di, ocúd hábai, oksijen di hána hábai, maa fua duizon bóle húñc óiye. Dhaktore saádde, ó maiyafua, tor oñoltú ek kisimor ken sabaiya, ki fuga hoóñijje de náki kiyé hoóñijje de? Dhaktore hoódde, ó dhaktor sáb, íba bóle dhaktor, íba bóle Hindu dhaktor. Ó dhaktor sáb, íba óilde añár fuaiya, zeton foijjonto añár jisimor bútore gar bol accíl, eton dud fail. Zettót mazé gaar mazé hána faní nái, añáttu dibálla fuaró kiccú nái. E oñol beggún sabai sabai, sabai félai de, hátor mazé zedún rokto accíl beggún nizor futore hábai félaila. Añáttu zettót mazé gaar mazé rokto nái, añí buçáttu fori bic ói giyói. Ín eto óiye de nái, sabai félai de añáttu ín. Ó musolmanor juwan, maa bafe kera gel hayat digan suzu hái. Fuare norom norom mas zanor basi fuare hábar duwa. Ó fut, tui zodi maa cóñço táite en buzí toiya, fua íba biya gorá mottor naformani goríbo. Endilla fuaindore baf maa honodin no farito, cóñço táite mari felaito. En babi cítkale 3 mac foijjonto tui cítkale nizor maare kulor maze muti diyós de bái. E leftin mara edde 2.5 bosór foijjonto tor maye honodin cítkale keil fán diyóre tor uggwá sual no mare. Endilla mara diye sual mari halla bar goródde maa boinain. Engori baf mare hosto goródde. Musolmanor juwan ókkol, tui honodin kamiyab no óibi, zetodin baf mare razi no goros. Endilla tin kisim maincólla bóle jonnot haram. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Tin kisim maincólla jonnot haram. Ek lombor mazé mudminul khamr, nica háde manúic, nica háibar ze hone ke ekbar bóle nica háibo, manúic íbar bóle 40 dinor ebadot kobul no goríbo. Ó báiyain ókkol, nica hon faní no, ze hono ciz háile matá dóre, ín beggín nica. Nica háile bóle maincór dica hárai féle. Nica zeto háibo, eto zenar ikká, cahawotor ikká manúicottú lipto óibo, diyan zaibo. Zeto nicar ciz bebohar goríbo, manúic íbar kolob bóle eto añdár ói zaibo. Córiyotor mazé lekér, كل مسكر حرام قليله وكثيره. Zedún nica dóre de ciz asé, beggín haram, olfo háileyo, bec háileyo, ín beggín haram. Ere rubir botol asé de deikkó na, ek botol zodi rubi háile manúic íba matá dóribo né, ek pot zodi endilla ki no hoó, tokuwar lainor hotá hoito saidde, ek pot zodi zodda honikiye háile manúic íba dorot gorí biúc ói fori zaibo. Fotuwa no, tokuwar lainor mazé zai zodda rubi zeto kisimor ciz asé, ínottú forhez goríle manúic íba pakka musolman bonibo. Ella musolmane baf mar naformani no goríbo. Endilla maincóttun zogot basa alem, zogot basa háfeze Kuran óibo. Ó musolman báiyain ókkol, baf mar naformani no goijjó, naformani goríba, duniyait táite nakamiyab óiba. Musa aláihis salatu wassalam Allar dorbarot zai sual goijjé, "Ya Rasulallah, duniyar mazé añár beci dusto ahbab ókkol asé. Ó Allah, tuáñttú ekkán sual gorí de, jonnotor mazé añár dusto hon óibo de, endilla uggwá manúic añár koumor bútore dahái de." Allah hoódde, "Musa, tui za, jonnotor mazé tuáñr dusto bonibo de uggwá guskainna. Sair muar bazaror mazé zabi, ugdhagottú zibáye gusto beser, hotár hotá, íba no matta. Íba tuáñr dusto bonibo jonnot." Musa aláihis salatu wassalame cáhi Tastuseri pablikor hoór fori, ru ru hoór fori, Gustor duainnar muúntu giyé zere dahái diyé ó. Yó zaiba de guskainnattú fusár gorédde, ó guskainna bái, añí eggúa bicí duror musáfer, añáttu gari bára nái, onor góror mazé honó meheman ói faijjóm né? Nohó faittá, añár górot meheman sára hána no hái. Aiyó. Zaiyóre zettót mazé barandar duaror mazé boicce, musolmanor juan ól, musolmanor murobbi ól, bái boinain ól. Barandat boi bóle bua garaiyé Musa alaihissalamore, Musa diya no siní báiye. Toratori góror mazé zai, maa eggúa bóle falakor mazé tucukor neçat, íbare kulot gorí lamaiyóre muú hát dúai di neçaiyé, hoillattú bóle angur dó hoilla toilla nelai, fouri hoillattún tole tole zul di telor buni, ó maare tucukor neçaiyé dé, íbare bóle nizor kulor mazé bua garai, ticu loi muk fusi fusi, nize no háiyore nizor bura maare fet bóri hána hábaiye. Ekbar no, Musa alaihissalamor dar mottú hábe dai nize dekí de. E maye dua gorédde, "Ó Allah, añí mori gilé goi duniyar mazé añár fuare kamiyab goris, mori gilé mottor jonnotor mazé Musar dusto banas." Musa alaihissalatu wassalamor dusto banas hoi maye bóle dua gore. Yián Musa alaihissalam fúinne. Baade hána faní hábai maare cúndor gorí eri falanor Musa alaihissalam mehmandari goitté aiccé. Musa alaihissalam fusár gorédde, "Ó banda, ó Allar banda guskainna, tor maye ehón ki dua goijjé de yián arekka hoó sai." Tor mazé guskainna hoódde, "Ó Musa, añár mar akol thík nái, zuhul ói giyé goi, foros ói giyé goi. Añár mar ki zubanottú ki aiyé de kiccú no siní, iín eto hoói fele de one." Hoóde ki hoiyé de hoó sai na. Etor mazé bar bar zettót fusár gorér, guskainna hoódde, "Ó bái, dini musolman bái, Musa diyan no sine, añár maye fottí din zettót mazé hána hábai, tin thaim hána hábai mammare, tin thaim dua goré de, ó Allah, añár fuaware ekkán jonnotor mazé Musa alaihissalamor dusto banas." Etor mazé Musa alaihissalam hoódde, "Ó Allar banda guskainna, añí honnúa sinóm né?" Hoódde, "Hon?" "Añí óilam de Musa, añí Allattú sual goijjí de, Kuhe Toror farot, ó Allah, jonnotor mazé, duniyar mazé en uggwá manúic dahái de, ziba jonnotor mazé añár dusto bone, héndilla uggwá añár koumor bútore dami manúic tákile, añáre ekka duniyar mazé dahái de, íbare ekka basi loi faribólla. Añáre direct Allah tabaraka wa taala dahái diyé de tuáñr nam dóri. Tuáñre direct tuaibólla añí Musa aiccí de, engori nobir dusto ki loi bolodde, amol yián añí nizor sóge saiyí de." Etor mazé Musa alaihissalam hoódde, "Tottú báfa no foribo, tor ma íba añáttu loiyo." Maye zetobar dua goijjé, eto uán bóle jonnotor mazé tollai tobkare gorai diye. Alhamdulillah. کیا شکر کروں نام تیرا جل جلالہ، جس وقت ہمیں داتن تھے دودھ سے پالا۔ کیا شکر کروں نام تیرا جل جلالہ، جس وقت ہمیں داتن تھے دودھ سے پالا۔ Musolman báiyain ól, Allah ke Rahman Rohim soya, añáttu dan no accíl de thaimor mazé, mar baçor mazé dud fiting gorí di, ar 2 bosór ba 2.5 bosór dud háiye de, mar íbar ehsani goríba, baf mar ehsani goríba, toi añár ebadot, ebadot hísabe thiki tákibo. Góror mazé zeilla naki kéti goríle, gíra dile kéti hefazot táke, kéti gíra dile zeilla hefazot táke, goru sóle hái no fare, yá yó baf mar hédmot goríba, toi añár ebadot thiki tákibo. Baf mar naformani goríba, añár ebadot zeto goríba, ekkán ó kobul no óibo. Musolman báiyain ól, foila Poigambore formadde, hono en ekkán cehera duniyar maze asé, ze ceheragan ekbar saibo, hójor moidanor maze zai Baitullah Córifore gúri gúri hój goríle zendilla sóab ó, ek hój ek umrar sóab saiyé de fua íba baf mar ikká. Íba mone hoilé hala ók goi ma, leng ók goi ma, añdá ók goi ma, íba baf íba añdá ók goi, endilla théng hañça ók goi. Ekbar saiba, ek hój ek umrar sóab faiba. Alhamdulillah. Añárar baf mara giyé, baf zettót maze mori giyé goi, bafor keén niyamot de yián buzí fari. Ehón aijjó ma asé. Añára zettót maze bái fonnattú zaitam beci bare, honodin añárar bafe añárare ek dosta ham maze hána hába sára, honodin nizor bafe age hána no háito. Musolman báiyain, házar házar fuain de aziya bafalla kurbani gorédde endilla fuain, lokkó lokkó fuain de aziya nizor bafalla kurbani gorédde báiyain. Añárar morile duniyar maze boro thail óibo, ahérator maze jonnotot zar óibo. Musolman báiyain, hás gorí nizor fuaindóre beci beci borai tolkin diya foribo. Musolman báiyain, Kuranor talim diya foribo, hadisor talim diya foribo. E fuainde toi baf mar hédmot goribo, noóile duniyar lalosot félai diba, baf ma no sinibo, báiye no sinibo, kessú no sinibo. Kuranor hotá funile aró liyoi didi maincóre teseraibo. Endilla jomaat lagine ói tara teseraibo. Tin din na dilte hono teseraibo, sinnat zaite hono teseraibo. Hono ekkán bála mojlisot no zaibo. Zodi nizor fuaindóre bála gorí talim no dile, ó musolman báiyain ól, faijja báiyain ól, atrafor báiyain ól, ma bonain ól, nizor fuaindóre Kurani talim do, hadisor talim do, zomana yián hondilla ói fare na. Nize foraiyé de cágirid fuainde salam no dóriya. Nize baade amir goijjíl de, zimmadari goijjíl endilla mamur ókkole amir sábore salam no de. Nize biyaiya fuainde nizor baf mar naformani gore. Biyaiye de zer fua zibare nahái no faille, ibe mare maitto sar, zomana beci kothin ói giyé. Etolla Kuran dóri táko, hadis dóri táko, fuaindóre háfez bano, alem bano, ze niyot goriba niyot yián Allah fura goribo. Allahu tabaraka wa taala añára musolman báiyain beggúnore háfezor ma bonibolla, háfezor baf bonibolla, añárattú dilor maze cók tomanna raká foribo. Allah tabaraka wa taala añára beggún musolman báiyain beggúnore hás gorí Kuranor muhabbot, hadisor muhabbot dilor maze rakí, nizor fuain cúndore endilla kéluna, bibinno dóronor zinor zoriya duniyar ikká diyan zagói, endilla kélunattú basai, Kuran ar hadisor talimor maze nizor fuaindóre di faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.